Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Tito Kapitulo 3, versikulo 2. Ibagam kadakwada adida mamadpadakas wenno makiringgor, nudiket naparbeng, ken manakigayem da kuma. Nataknang kuma akanayon ti panakilangenda iti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampo dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Anyan ter aramitin nyo tata. Ay, dalusan mi man titalon ni Almira. Tamulaan mi man. Anya? Agpatakder kamin tumat lang iti simple akalapaw mi ditaw. Mulaan nyo titalo at talon? Wen, isupay nuad da maapit may. Da kayo ka ditiag na iti dayjay abalay. Wen, da kami ti asawak. Apay da parikot? Awan matkit day. Nasaludsod ko laeng baraw. Mulaan nyo magaya man ti pagnaan may. Ay nalawa matkit day. Mabalin nyo timag na iti igay. Da kami pa ti agad jas. Imbis nga da shortcut na pagnaan da tao. Awanan ata, mulaan da batin. Anyat ibagbagam barawk. No anya tinangagyo, isuday jayan. Makapaasar kayo. Anyat nagsaritaan nyo iti dayjay alalaki, lakay. Sinaludsod na, no anyat ti aramiden ta dito. Day, apay kanumay. Jakman amaw. Adang aron ibagbagaan hanggang jak na awatan. Ay, apay nga rod, akas jay tituno ti boses na. Kasla makaungay. Un nga rawd. Mas daawak matlaeng. Tinawatak laeng nga imbaga na itay. Ket mulaan takanaw ti pagnaanda. Mabalin mo't amagnada iti iged. Un nga rod sa bali man ti madlaw ko iti dayjay alalakay. Kaslaad da kayat na asawan, hangam di namat may diritso kanyak. Ay, sapay lakumaa, takam maliti pampanunutem, lakay. Ay, sapay lakuma, taawan rom swa aparikot iti nagbabaitan tayo. Makapaasar da gijay alakay kan bakit? Asino, Winston, lakay. Tingag daldalos di tatalon. Aywon, inpamulan sa kanumot ni Almiran ti talon na. Masurunak. Imbis nga da shortcut na pagnaan. Awanan, tamulaan dan. Ay nalakay, saan mo't a problema dayta? Anusan ta ati magna iti igid? Imbis nga da shortcut na pagnaan. Tinapatag, adala ta pagnaan ta. No nga dati awit da tawa na dagsain, Kasta talaga alakay. Dumtang tulat ti gundaway, anas ken nga agadjas tayo para itipada tayo a tao. Jak kaya ti kasta. Nalipatam ka din ti inadal tayo idi Domingo. Kayat mo, tabasaot manen para ken ka. Ura niya pa iti ibagbagam. Sa anak nga agadjas para kadakwada. Maditi makiap-apalakay. Nagalas akitaan dayta. Bakit lang tiyada dito Magnaklat ta dito sentro. Ay, nay. Saan ko maadita ati pagnaan niyo? Dito iti sigod a pagpagnaan may. Ada na imula dita, barok. Apay aminulaan nyo nga men. Amuyo adalan. Ay, nawayamot iti igid, barok. Saan ko maadita sentro ti pagnaam? Tamangan no maibadek mo tinaimula. Basol yo Apay nga minadiyo inlisi iti dalan ti nagmulaan nyo. Ay, anyat di mo maawatan barok. Nasayaat mo ti nakisarita mikan ka. Apay akasta ka kada kami. Katawan mo't dakas nga aramidan mikan ka. Napasamak dito, bakit? Imbadag na matin na imula. Ni Winston tinangaramid iti kasta.
Ay, imbagak met nga anusan dati magna iti igid. Natangsit nga agsasaod ay jay. Kasla agberbirok iti apa. Ay, unay enday jay a tao. Ay, Jack Amo. No apay amadi ti panakilangan na kadata. Kat awan mo't amok abasol taken kwa na. Nasaya at matsiguraw ti panakisaritam kan kwa na itay bakit. Huwin mo't. Ang kas jay lata mo't ti panagsungsungbat na. Kas na ko nakitayan. Kas laag berbirok iti apa. Ay, napnapanan nga ti panunot da jay a tao. Pangasim kumabaraw. Anyat masapol yaw. Anusam ti magna iti igid ti talaon. Tapno di mo maibadak ti mula may. Sino kayo kumamang ibagay ti kasta kanyak? Makisarsarita ak iti nasaya at kan kabaraw. Tapno ibaga kada kayo. Kabaalan mi abayadan ti pagnaan mi. Anya? Iso adida kang paritan amag na iti sentro ti talon. Ta iso ti sigod adalan mi. Nawatam. Ha? Ti kanyak laeng. Apay dagayo day jay? Ah, Ginatang yaw? ay saan? Mulmulaan mi laeng. Mula kayam. Apay aparitan na kami ngayam magna. No saan nyo gayam adaga ti mulmulaan yaw? Kumusta ti panagmulayo, tatadado? Agparikot kami nga rod kan ni bakat kaw nakaw. Apay, tata. Anyat pagparparikutan nyo kanina na Vilma. Dayjay a Winston Ha? Apay ni Winston? Kay kayat na timag na iti sentro ti talon. Iswa dayjay. Mabadakan na matan dagiti mula may. Ne, apay akas tangay. Di da ko mamat ibadak tinaimula At dadalan iti igid ti talon. Ngam kay kayat na iti sentraw. Ta shortcut kanaw. Anya matan ni Winston. Nakuna na pa'y kitday. Akabaalan na agatangan ti pagnaan na. Naibaga na ti kasta, tata? Uy, nakaw. Una yun day dya a tao. Nagturad matan anang isawang iti kasta. Iswa kasaritam tuman. Di mi kaya ti makiapa. Nang runa pa iti kasto nga edad may kanina na mavilma. Di kay madanagan, tata. Kasaritak to day dya a tao. Apay akas dya timbagbagam kada tatadado. Kabaalam ka no agatangan ti pagnaam adaga? Sino tinangindanon kan ka, Almira? Ni tatadado. Nakakaasi ti langana. Idi may dito balay. Ay. Awan yung magbaga akasta. Naglain ka nga agarami diti istorya na di alakayan. Imposible mat nga agulbod ni tatadado. Patpatsem, ti dandanon na. Nalay nga drama da di alakay. Di pa lang kami nagartista. Madimat ati kasta pa nagsasaom iti padam a tao. Imbes a makipagayam ka kadakwada. Oho. No nga ta ibaddak damat ti mulam. Anya nga tamat ti mariknam. Pasensya kayo, Nana Vilma. Inapa na kayo man gaya man nila kay ko. Ay, wen nga rod. Uray na saya at ti panakisarita mi kan kwa na. Kat awan matlatta. Madi matlatta ti panakilangan na kada kami iti asawa. Man nakiapa mo't ngamin day at tao. Di na pa'y amo ti makigayam iti pada na at tao. Ay, madlaw nga rod. Uray kasanupay ti kinasaya at nga ipakita mi kan kwa na. Di kay madanagan, Nana. Kasaritak man ti asawa. Ay, agyaman akno kasta, Marisa. Awan ti rombang apagyamanan nyo, Nana. Masapul laang siguro ang maiulit-ulit kan kwa na. Sakbay nga agnakam. Kasta ti imbaga ni Winston? Wen, auntie. Kabaalak abayadan ti pagnaak. Kunana kano ka ni tatadado. Ti kayat na asawan, kabailan na abayadan ti dagam adalanda.
Isumot tinaibagan ni Tata Dado kanyak, auntie. Nagturudan nga agsaw iti kasjay tay jay a tao. Tinantupay mabayadan ti dagak anang isaadan na iti balay da. Kunak man no nabayadan dan, auntie. Ay saan pa'y kaanakan? Nagrigat mga ruda masingir day jay a Winston. Nagpating galagayam iti sao. Kanaw nga imbaga na ti kasta. Idilaang napalabas a bulan, auntie. Mapanak tuman iti ayanda. Agsingirak man. No ibaga na akabailan na abayadan ti dalanda. Ada siguro kwartada. Siguro auntie. No, saan nga inuulbod ti ibagbagana? Apa yan tata? Anyat inararamid yo. Nay. Anyat basol ko kan ka, Winston. Apa yan nakarugrug iti pagnaan? Tidalan ti kahit ko asawin. Tidalan nga asidag iti ayan da Almira. Nay, awan amok dita. Manmanu amag na kami jay. Da kayo siguro tinagiwarwara niya. Nay, saan? Idi awan kayo pa'y nadalos da dya pagnaan me. Itatadda kayo, nakarugrug itin. Apay ay akasta ka, Barok. Kaslag birbiro ka kanayon iti apa. Ibagbagak lang ti makit-kita, tapno mo yung. Tapno makarik na kayo mata. Lumabasak man, Maribilma. Day, si kamot gayam, sarya. Ay, sa dino ti papanam. Iti ayan da Winston, Maray. Nay, apay? Mapan ko man singiran iti utang na kanyak. Utang? Wan. Saan da pa'y abinayadan ti dagaan ang ipatakderan da kanibak na iti balayda? No kasta. At damot gayam utang da kada kayo. Ada kabailak agatangan ti dalan ko kun kunana kanu kada kayo. Pudno kaday? Ay, wan. Kasta nga agpay sutiin sawang da. Idi imparit mi amagnada iti sintro ti gargardinan may. No kasta nga raw, adamat siguro kwartana. Mabayadan nan ti utang na kanyak. Nakaumay kayo mahit na nasarya. Imayak ta singirak ti bayad ti utang yu kanyak. Ay, ako Nabayagan day jay nga utang yu kahit. Pasensya kayo, mawampay kwarta mita na. Kaano nga raw da makabayad kayo ngay? Kabailan mi agatangan ti dalan may kun kunam kanumay. Tiamok akat adagag pay sukwartayaw. Awan na. Awampay. Aginggat kaano nga raw nga gurayak ngay. Agdiskitar kami pa'y kanibakit ko na. Itulod ko nito itayan nyo, no da madiskitar may. Ay, adamot gayam utang da Winston ka ni Marisarya. Adaya. Nakadamagam met, bakit? Limabas itay ni Marisarya dito balay. Mapan kano agsinger. Kunak man no adda kwartada. Takabailan da agatangan ti pagnaanda. Ang adamat gayam utang da. Ay, jak amo kadakwada. Agpapada tayo laeng gayam. Ang amno agsasao. Kunamlan asino akangatuan. Punula unay tinaibagam bakit. Di na amaw ti makigayam iti pada na tao. Nalastog pa'y ngagsasao. Naimbaglaengan Tanasingpet ni Marisa nga asawa na. Inaramid mo ka din ti ipaparamid ko kan ka, Winston. Saan pa'y bakit? Ni, apay ngay. Imbagak mat kan ka nga asikaswam, tawan oras ko. Imay nga ron ni na nasarya dito'y balay. Kat, Sing-singirin na ti utang ta. anya? Makapasar na dyan bakit? Di na mo ti aguray. Nakisarita ka ko mga rod ay tinasayaat kan kwa na. Kaya sumuti naramid ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ad-adda makaunget day jay, no madi ti panakilangan mo kan kwa na. Kat amo nga dautang takin kwa na. Ada nga ron nang indanon kan kuha na iti insawang ko. Anya ti insawang mo ay ha?
Diyo imbaga, kakabailak agatangan ti pagnaka. Naibagak lang dayjay ta makaungutak ka ni Tata Dadaw. Agtanang kamot ngamin inton sumaruno. Saan ati kinatangsit mo ti ipakpakat mo? Kansakbay ngagsao ka, siguraduam akabailam atakderan ti bagbagam. Basol ko manayin. Jay kunak nga ruden, agbalin ka anasaya at itipadam a tao. Iti kasta, nasaya at met ti ipakita daken ka. Anya ti mulmulay o Tata Dadaw. Nay, si kamat gaya mo Winston. Agmula kami iti manay. Manigayam ti imulay o ita. Wen, isupay Ay, agpatuloy ak nga rodin tatatat no di kay mataktak. Makitang danak mo't itayan damanong Robert ita. Sige, agan anad kamat. Ay, lakay, anyat naknakan na dayjay. Nasaya at mutan ti panakilangan nakan ka. Wen nga raw. Kala at asiming part. Mas daawak man iti dayjay at tao. Wano, nakaamiris nga taa bakat. Saan tay nga amaw? Angam sapay lakumaa. Tapod no, anak kaamirisan. Amo, mas daaw da na Vilma kan tatadado kan ka, lakay. Apay ngay? Salsaludsudan da, no anya ka no tinaknakan mo. Anya? Wana, takalaat ka no asimingpot ka kadakwada. Nakaisam ka kano pa itunggal lumabas ka iti ayanda. Pudno ka di dayta. Wen, bakit? Amangan mo't no dadaka sa panggap mo. Iso nga agin sisingpot ka laang kadakwada. Saan mo't bakit? Naamiris ko lang amin ti bindot ko. Anya? Sana nasaya ti panakilangan ko kadakwada iti kalabas. Nga urawan basol da kanyak. Bindot ti kasday nga nararamid ko bakit? Ay, agya manak unay Diyos ko. Nalaulawagan matlaang ti panunot to'y asawa. Husto ka. Rumbang nalangan nasaya ti panakilangan tayo ti pada tayo at tao. Tapno nasaya at may ti ipakita da kada tayo. Liklikam ti apa. Liklikam dagiti makapasair abalikas. Agbalin ka anaimbag iti padam a tao, iti kasta, agtalinaed ti kapya, kan agtalinaed ti nasayaat alinangan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.